biparêzin û çiqas em ber xwe bidin û ewna em ê Kurdê me yî Bakur jî û Kurdê me yî Rojhilat jî û em ê Kurdê me yî Başûr jî xilas kin. Ji ber ku girêdana Kurda û Kurdistana mezin hemûkî bi Rojava ve hatiye girêdan. Û ev meseleke siyasî ye gelekî girîng e û wana divê em vênakê fêm bikin. Ey şikestin ji Kurdê Rojava re şikestin ji Kurdistanê Tirkê hemûkî re ye û ew ê Erdogan û ew ê Tirkê dijminê Kurda hemûkî wê bi ser kevin û wê şortê xwe û mertê xwe hemûkî ser Kurda deyînin û ti heqa jî nadine me ne Kurdê Bakur jî û heta Kurdê Başûr jî bi zata Tirkî ketiye tê de ew jî wê çê û çê heta hetayî. Her wiha Rojhilat jî. Ji ber wilo ji me tê xwestin û keta stûyê me de Kurdê Rojava ye û ew parçeyê piçûçik Kurdistana mezin xilas kê. Û ev tiştine gelek gelek giring in lazim e em em fêm bikin. Kes nebêjim Serêkaniyê û Girê Spî û Efrîn û ev dera dî û ev dera dî Tirkî. Ez dibêjim wa Kurd li Rojava hemûkê şerê hebûn û nebûnê ye. Ne şerê bajarekî ye an cihekê an cihekî Tirkiyê ye. Yan hemû em ê tune bin û yan em hemû em ê bi ser kevin. Fêm bikin. Ne şerê bajarekî ye, ne Serêkaniyê ye û ne Girê Spî ye û ne Efrîn e. Şer şerê Rojava hemû ye, Qamişlo ye û Dêrik e û Kobanê ye, hemû cih. Yan ke Kurdê Rojava tê tu nebê û xilas tu çûyî, Kurdistana mezin jî bi te re çû û yan em ê bi ser kevin ji ber ku ev na weke dibêjin şerara ewil e ku Kurdistana mezin pê çêdibê Kurdistana Rojava ye. Bi destê we Kurdistana mezin çêdibê. Yan hûn ê li ber xwe din. Û hûn ê bi qasî vê barê giran yê Kurdistana mezin hemûyî bin û yan hûn ê tune bin û Kurdistana mezin jî bi we re çû bi sedê salê dî Tirkî. Mustewdeatê sîleh hemû kivekirin li aliyê Dêrezorê û sîleh gelekî giring kete destê wan akê de ji ber wilo wê herekeke gelek gelek mezin dijî me çêbê. Teban ev nerînê ku beriya du sal e. Ku min digotin û min hemû tişt çêkirin, ew hemû gihayê qiyadê roj bi roj, hemû tiştî zanin û wina û ev tiştê min zeyde jî gelek serê kiriye û bêhtir jî min gihandiye wana. Ê ku neecibênê eqreb dîwar bila ecele bike 120 kîlometr di saetê de bimeşe û serê xwe li wî dîwarê bixe, xisûsen hevalê Apuçe ê di Ewropa de ê ku qehfê xwe mezin dikin. Ji bo hûn zanibin heta niha me dey nedikir, min dey nedikir, bes niha wext hat ku ez dey jî bikim û ewna 120 bajon e û qehfê xwe yî mezin li eqreb dîwar xe. Tu naecibênê, tu diecibênê, tu naecibênê wana kê here bi wan re biştale, bêje wana kê ew ê redda te kin. Dernekeve ser weşana û nebê ev na ez ne berdevk im teban ha. Mezêne li vê dirê ez ne berdevk im. Ê min karekî min ê siyasî heye, tevgerek heye. Li gorî vê tevgera hanakê her yekê divê di cihê xwe de karê xwe hanakê bike. Çi ji min tê xwestin, niha li min tê xwestin ez ji we re derkevim. Elesas saet û nîvekê tenê di rojê de derkeve, henekê xwe min kirin û hiştin ez weşana jî vekim. Henekê xwe min kirin, hiştin ez weşanê jî vekim û got divê tu berdewam bikê di vî karê hanakê de. Ji ber wilo. Ez ji we re dibêjim ewna ez ne gelekî wilo eşqê sosyal medya me û ez ser kamîra derkevim û ez biştexlim û ewna karê min ferq e cûdî û cida ye. Feder nekevine layvê dî tirkê û neqda nekin ji ber neqdê we li we divegerin. Ê karibê tiştekî bikê bila herê bikê te fêm kir ji min. Û ê tê dibê tu wilo dibêjê wela yekî îro jî digot li cihekî min guhdar lê kir xorta layv ji min re şiyand Selah miletê me tirsênê Şêx Meqsûd. Û ji bo hemû werê hecirandin û karî wî ev naye ê ev ê qehf mezin. Ez cewaba te didim ser layva xwe cewaba te didim bê ku ez navê te jî bêjim ji ber ku gelekî dîrkê ji weke te hene. Min negotiye bila vala bikin min got çi ji wa tê xwestin. Ez dibêjim rîsala min wadih bû. Çi şervanê me ê li ser erdê çi bêjne alemê, bêjne alemê em derkevin divê hûn biya wa bikin. Em bimênin divê em bimênin. Ew ê xwînê dê. Hey qehf mezin, hey bê aqil, hey bergîl. Ne hewce nake ku tu derkevê ser weşana û tu bê wela ev dixwazê ku miletê me ji wa hemû dagirker bibê û derkevê û penaber bibê. Tê xwînê dê ku rast a, kerem ke raje xwe ji Ewropa û here Şêx Meqsûd û raje sîleh û bêje milet dernekeve, muqawemê bike. Ne tu li vê derê li Ewropa qehfê te mezin e û tu rûniştî û tu tenzîrê ser alemê dikî ev xayîn e û evê Tirkê ne welatparêz e û evê Tirkê xayîn e û evê dî Tirkê jî welatparêz e ji te nayê xwestin tu vê nakê bêjî. Û heger şehada welatparêziyê ji destê te dibe ez ekber xayîn im. Eger şehada welatparêziyê ez ê ji ê weke te stênim ez ekber xayîn im. Ez ew şehada Bixe nav avê de û ava wê vexwe. Ji bo hûn zanibin ev narî nama min ji war. Careke dîtir kê. Em ê bi dest programa xwe kin û ez bi hêvî me niha werê secilendin ji ber ku ez reda kesekî nema dikim niha. Rîsala min xweşik giha û we fêm kir û xisûsen hevalê rêxistinê ê li Ewropa jî ê wena ecibênê 120 bajona ha 120 û ekber dîwar li pêşiya te serê xwe lêxe bila bibe di felqa. Û tu neecibênî, rapora xwe bişiyêne, ew ê redda te kin. Xwişk û birayanî berêz êvar baş ji hemû re hemû yê ketine weşanê de nû. Weke me beriya du sala em diaxiftin, we dît niha. Belkî gelek ji we hazir jî bûn, me behsa reqem 11 jî kir, me got ew jî wê careke dîtirkê derkevin û ji aliyê tenefê wê lêxin. Ji bo ku wê mintiqa Dêrezorê wê ne û wê badiyê hemûkî bibin belkî we xweşik wê herin heta aliyê cinûbê Sûrî. Beriya niha me gotiye û me got jî 10,000 însan û li hingî hazir kiribûn û niha adet dê wanakê bû zêdeyî 3000 însanî jî. Taban gelek gundê wanakê di nav me de jî hene ew jî weke dibêjin Razahayîne, heta ji we werê xwestin wê rabin. Li aliyê Mergedayê, li aliyê Şeddadiyê, li aliyê gelek gundin e û ez naxwazim navê wan kê bêjim. Heval jî ilmê wan kê di vê meselê hemûkî de heye. Hûn dibînin îro beyanatê ku derketin jî û beriya niha me behs nekir ser weşana wan bes heval vî tiştê hana kê zanin. Min got agahdar li va tiştê hana hebin û wê niha wilo bê wilo bê û wexta dest pê kir jî niha ku evna Hemayê birin wana nîzam rabû çi kir? Mustewdeatê xwe yê sîleh hemû teslîmî DAIŞ'a kirin. Û ev nakin meseleke Îranî jî tê de heye ji bo ew seytara ser hudûdê Iraqê bikin. Taban niha hûn ê bînin hevalê wê dest pê kin û tehaluf duwelî jî pê re û wê wê mentiqê hemûkî girin û wê çin mentiqa Dêrizorê hemûkî em ê stênin jî û ev ji me tê xwestin ji ber ku em dikevine xeteriyê de ku em wê mentiqê hemûkî nebin û ji sibe jî ku tiştin çê bibin û em ber xwe bidin wewna Em karin wêne wê menatiqê ku me birinî jî em di mufawedata de bi cih nedî re biguherin, bimênin seytir serê em wayê Tirkiyê jî bibin dibê kaxetek di destê me de heta wî wextê hene. Evna meselek girîng e gelekî ji bo hûn zanibin. Fişerekî gelekî mezin li pêşiya me heye. Şer ser sê çar mihwera wê destpêkê piştî fetreke dî Tirkî. Niha me îro me name şiyandin. Û me gote hevala jî komînê xwe hazir kin, milet bixine herekê de û milet divê hemû jî weke vegerê weke salê 2012 û 13 û 14 û dest pê bike ew bajarê xwe û û mentiqa xwe hemûkî biparêzê çima ji ber ku esker wê gelek ji me re lazim bin ji bo ku esker nav bajara de nemênin û em mihtêcî pêwîstî ne bi her şervanekî Niha çiqas zêde bê wê alîkariya civakê. Ji ber wilo heval jî dest pê kirin niha û wê milet hemû kêkine herekê de ji ber ku weke min ji we re gotî şerê hebûn û nebûnê ye ser miletê Kurd e. Feniha wê ceyşeke nû çêbê weke ceyşeke şebî jî ew jî milet hemû jî wê dest pê kê wê parastina mentiqê xwe kê komînê xwe wê dîsa feelênin careke dîtir kê û hemû jî wê li gunda jî bê û li û li bajara jî hemû ciha wê werê feelandin miletê hemû kevê herekê de milet niha hemû jî wê rajê silah weke sala 2013 Wê dest pê kin ew bajara wan e û çend eskerê me wê bi wan re daîmen jî mênin û êdî Tirkê hemûyê wê çine cebha. Ew na wê hemû çine cebha. Ji bo hûn xweşik zanibin. Şerê ku werê şerekî gelekî mezin e û giran e. Tirk piştî niha ku. Hemayê birin û evê Tirkiyê birin û gelek sîlah kete destê wa de. Ji mexazinê nîzam hona wê hemû kî dine berê wêna kî dine aliyê me. Wê gelek jî berê wêna kî dine aliyê me jî ku muxatetê tirka ku mentiqa kurdî jî hemû kî tine bikin û bistênin berî ku mesela Sûrî hemû kî çareser bibê. Ev ne. Li aliyê hûn dibînin Minbicê gelek muhawelat hatine kirin li vî alî û li vî alî me bersiva wan nakê da. Tehelf Duwelî jî li aliyê me ye. Vî tiştê hena ji bo hûn zanibin jî. Niha gelek tiştên nû wê gelek tiştê derkevin. Ji alîkî jî Îsraîl li aliyê diyê îro beyan derxist û gelekî muhim bû jî û got ino ku hatin nêzîkî Humsê bûn ev ê ana an wê bikevine Humsê de ez mecbûr im bikevime Sûrî de jî û ez ê mintiqa Amînê ji xwe re çêkim. Taban beriya niha me gotiye esasen ev muxeteta wê kevine Sûrî de wê cinûbê Sûrî bin wê bi aliyê Tenef de vî alî muhawele kin hidûdê Iraqê ew jî bigirin. Ew jî bigirin. Ji vî alî ve dî divê em jî hereka me serî bê û bi weqt re bê û medrûs bê û cih de em jî bikevine aliyê Tirkiyê ku em jî xwe bigihênine tenef ku em bi hevdu re leqayî hevdu bibin û ev navê di rojê werê de wê ev tiştê hana çêbê. Taban gelek xelayê wanakê jî di hundiroyê me de hene wê gelek herikin wê kuştinê kin hûn dizanin ev na gelekî gelekî Întîharî di nav wa de hene, ê ku xwe teqênin, ê ku xwe çîk dikin. Ji ber wilo şerê wan nakê ne wilo ew şerê ku em bêjin bi hesanî ye. Û gelek sîlahên nû û mutetewir jî kete destê wa de bêhtir heta ku ji ê ketî destê cêşil lawetanî, cêşê kera, ê çeta. Û hey'a jî fe ew niha nîzam bi xwe jî mustewdeatê sîlah ji wan re vekirin. Berî niha 10,000 bûn, teqrîben niha ededê wan kê bû dor seh û zêdetir jî. Taban hadî hadîneke şabî jî heye gelekî bi wan re ye. Hadîneke şabî jî gelek bi wan re heye ku ew berî me herikîn karin wê hadina şabî jî bînine aliyê xwe. Ji ber wilo heval Heziriyeke gelek gelek mezin dikê niha ino hereka me zû bê û em herine aliyê wî alî zû jî, zûtirîn wext jî û li vî alî jî em karibin xwe biparêzin. Evna gelek muhim in. Handa milet li wê dirê çi ji me tê xwestin, çi ji me miletê Ewropa tê xwestin ev muhim e gelekî. Ê tiştê ku ji me tê xwestin em piştevaniya miletê xwe li Rojava bikin. Me gotewa şer Şerê miletî ye. Şer ne şerê welamê bê partiyeke şer dikê na. Hebûn û nebûna te ye. Hebûn û nebûna Kurdistana mezin hemû ye. Niha me beriya niha me digot umet demokratî ye li gor fikir û ew na û me digot ayo uxuwete şuûb û me ev tiştê ha nakê got bes wexta ku dijminê te va tişta bi te re qebûl nekê û ew nakê tu mecbûr î tu jî tu şerê xwe bikî. Tiştekî tebîî ye. Feşber wilo ew niha tiştine merhelî bûn. Ew tiştine merhelî bûn, niha em ketine merheleke girantir de bi gelekî. Niha merhele ne merhela wela ew ê werê û tivinga xwe xê singa min de û ez ê bêjimê de uxuwete şuûb, ez ê bêjimê de biratiya gela, ez ê bêjimê de umet dîmoqratî ye. Ev ekîde ne tiştine bi aqil in ku însan va tiştê wilo bigihîjî. Û tu nikarî vî miletê hanakê hemûyî jî ê li aliyê wî alî, Te aqilê wan kî biguherî. Te gelek aliyê xwe de anî, te gelek aqilê wan guhart, te gelekî alî çî kir, te gelekî pê ve teibî, heft heşt sal tê ve çûn, heta ku te karîbû di vî tiştê hana bikê, bes ê aliyê wî alî tu nikarî wan kê bikê. Fe zehmet e gelekî. Ji ber wilo ew ê ketina ketina xeta xeta dijminatiyê de, xeta ino hemû jî wê berê xwe dine me piştî fetreke dîtir kê. Ji bo wî wilo divê em berxwedaneke her mezin gelekî bikin ku em serkevin, ku vê carê çiqasî ji me werine kuştin jî, çiqas em şehîda jî bidin û çiqasî em biteebin jî, bes dikevê merhela sedsaliya werî. Çilo 2014 a me li Kobanê me şerê xwe kir û me xwe isbat kir ji dewletê dinyayê re hemûyê re û em ketine muadela duwelî de, niha jî divê em bikevine muadela duwemîn, Ya dinyayê hemûkî û muxetatatê ku çê dibin. Ji ber ku hesanî karin miletê Kurd bevijne alî û vegerine Tirka. û dema wanekê bikin û meşrûê xwe berdewam bikin ser esasekî ku me tune bikin. Bes wexta ku em ber xwe bidin û em xwe isbat bikin ser erdê û em tirka bişkênin û em va çetê hanekê hemûka bişkênin û em bibine di muadela duwelî de reqemek, wî wextî miletê kurd dikevê muxetetatê wanakê de û îtîmat ser wî ne. Ê qewîn li vê derê û ê ber xwe bidê û ê karibê bimênî ew ê sedsarê werê wê hukm kê di mentiqê hemûkî de. Ji bo em em zanibin. Rojava ku çû bawer kin ji min Başûr ti heqe nastênî. Xelas. Li wir moralê dijmin qewîn dibê, serî wî berz dibê, wê çima heqê Kurdê Bakur efwen, wê çima heqê Kurdê Bakur dê. Heqê Kurdê Bakur nadê we nake û wê wa fetisênê û bêhtir Wa kuştinê kê û bêhtir çî kê û alem hemû jî wê çavê xwe ser wana kê kirî. Ji ber ku çima Rojava pê re ket, fe meşrûê kurdî hemû pê re ket. Meşrûê kurdî ê Rojava bi xwe jî ne bes meşrûê Rojava tenê ye. Ew bi xwe meşrûê Kurdistana mezin bi hemûyî ye. Fe li vê derê divê her kurdekî li dinyayê bê piştevaniya Rojava bike. Her kurdekî li dinyayê bê, li ku derê bê, li kîja cihî bê, di cihê xwe de û li gorî hereka xwe, bi malê xwe, bi zarokê xwe, bi çî xwe, bi hemû tiştê xwe divê piştevaniya miletê kurd bike li Rojava de. Ji ber ku hebûn û nebûna kurda li dinyayê hemûkî ser pişta kurdê Rojava ye. Ev barê giran kete ser pişta me de ka kurdê Rojava û ne bi destê me ye. Veya em ê tune bin û yan em ê bi ser kevin. Yan em ê tune bin û yan em ê bi ser kevin. Vê tiştî xweşik bixine serê xwe de. Me gote we niha li xwarê komînê xwe hazir dikin, umrê xwe hazir dikin, hemû tiştê xwe hazir dikin, milet hemû wê rajê silah. Milet hemû wê rajê silah û hemû jî wê bê ceyşekî şabî ji wê re û eskerê me wê hemûk Ji bajara wana kê kêm kin wê hemûkî bine cebha. Hûn ê rojek du rojî tirkê vana me hemûka bînin jî bi çava çilo çê dibê ev tiştê hene. Ji ber wilo divê em hemû agadar lê bin. Niha eye yek derkevê piştî ku ev şerê ha dest pê bikê û dijminatiyê miletê kurd bikê, Ew bi tekîd ku kurd jî bêne kurd e, xayîn e. Dest pê kirin hat teyaranê teharuf li Wanakê dixê li wî aliyê Tirkê hêzê me jî YPK û YPC jî herikî, Quwat Sûrî Demokratî ji alîkî dî ve jî herikî. Em gihane aliyê Tel Erranê îro û li wê derê jî me gelek qewet xiste tê de. Aliyê min bi cih çete xwe hazir dikin wê hicûmî mekin bes li benda wê ne ku hinekî sivik bibê li aliyê Hemayê wana û bigihine qonaxa xwe wê hinekî qismekî ji wir wê cekişênin û ya berê wana kê dine aliyê me. Divê em agahdar li va tişta xweşik hebin. Hûn ê li Ewropa xwe gelekî neteebînin. Yanî niha em bêjine we lazim em hemû herin ke xortê li Ewropa wana kê em şer ware bikin kes naçe. Ev na min ji we nexwestiye nîhaiyen. Bes alel eqel alîkariya ehlê xwe bike. Bikeve şixul de niha ê tu niha şixulê we wina ji ber ku ehlê te wê fitreke Tirkiyê gelekî mihtêcî te bin. Her yekê ji me alîkariya ehlê xwe bike û nasê xwe bike te alîkariya welatê xwe hemû kir. Ji ber wilo li vê derê jî çiqas em karibin çalakiya derkevin ku dest pê kir. Em miletê Kurd em hemû derkevine kolana, em çalakiya bikin, em piştevaniya leşgerê xwe bikin, em piştevaniya şoreşgerê xwe li wir bikin, em piştevaniya şehîdê xwe bikin. Her însanekî di niha di YPK û YPC'ê de ew şehîd e. Heta ne Sax e jî niha bes ew şehîd e. Fe xayîn bûa xorta û keçê me dernekevin. Bûa re xayîn dernekevin. Ji ber gelek ji wan ke jimareke mezin jî werê kuştin. Wê şehîd kevin. Wef tu welatekî çêdikî. Tu welatekî çêdikî, tu şehîda nedeynî, milet îşkence nebê, milet penaber nebê, milet birçî nebê, milet rezîl nebê, milet gelek nebê kuştin welat çênabin. Welat heqê wê biha ye. Bi coxta dixwazê Kurdistana çêkê wewna birayê ezîz divê tu heq bidî û hê me heq nedaye ha. Ka miletê Kurd hê me gelek heq nedaye. Bes bi xwîna wa leşgerê me yê ser erdê û ewna neqşa Kurdistanê dest pê dike bi xwînê. Çima navê wê nakê kirin Hudûd Dem? Li ino meşrû'ê Şerq El Ewsat El Cedîd ê ku dest pê kirin navî kirine we gelek ev ştegalî bihîstiye Hudûd Dem newlo ye. Çima ne hudûd Dem a? Hudûdê wê bi xwînê çêbê. Hudûd ê ku bêhtir xwînê bidê ew hudûd wê çê bibê. Ji ber wilo navê kirine hudûd dem ya Bernard Lewis û meşrû'î wî nake. We dîtî hingî ewla destpêka wî. Teban ew meşrû çû. Nefsa wî meşrû'î ye niha bes gelekî guhertin xistine tê de, gelekî tetwîr xistine tê de duweliyên wan e. Û her navê wî nake jî heta niha jî hudûd dem e. Ez bêvî me ev namê hanakê xweşik bigihinewa. Ji ber li vê derê heger ti xwe ti dixwazî bes bixwê û vexwê û tirazê û welat ji te re ne muhim bin û ewna nekeve tiştekî te serê xwe neêşîne bi tiştekî. Ji te tiştek nayê xwestin esasen. Bes ti dixwazî besma te bikevî vî welatê hanakê de ê ku wê ava bibî divê tu kar bikî. Tu bi hemû renga kar bikî. Ê bi malê xwe kar dikî, ê bi zarowê xwe kar dikî, ê bi taba xwe kar dikî, ê bi gotinê xwe kar dikî, ê bi qelema xwe kar dikî, ê bi tivinga xwe kar dikî. Kar kara çi bî? Hej xwe hebin şerekî taybet jî ye gelekî mezin wê ser me derkevî. Niha piştî fetreke dî Tirkî. Hûn ê bînin çete ji hemû aliye ve elamiyên wê hicûmî mekî. Û wê derxin û vîdeoa ta û tişta û me ev der bir û me ew dera dî bir û me Kobanê bir û me ev dera dî bir û hemû jî ewna ji bo çi? Ji bo bihêlin eskerê te yê li erdê bazdê. Û nefsa vî uslûb, nefsa vî uslûbî ser qeweta nîzam û îraniya jî meşandin û necehî gelekî bi wan re. Çima? Ji ber ku wa çeta eva heşt sala tedrîbeke gelekî gelekî baş ser destê tirka birin di şerê xas de. Û ji bo hûn zanibin tirk di şerê xas de mielim in. 700 salî dewleta Osmanî ma û bi şerê xas 400 sal dewleta Osmanî ma û 100 salî Tirkê û berî wênakê Selaçiqa jî bûn. Berî ku dewleta Osmanî jî çêbibê yanî 700 sal teqrîben man û bi navê Îslamê şerê xas li miletê dinyayê hemû dikin heta ew welat ji xwe re çêkirin. Fitirk gelek pîjîn e, zîrek in di şerê xas de. Xibreta salê dirêj bi navê Îslamê û bi navê qewmiyê û bi na hemû tiştî. DAIŞ û hemû kê dî Tirkê û necahet gelekî anî bi serê Ereba bi vî şerê wayî xasê ku di va salê hanakê de çûbî aqlê wanakê hemû ka şişt. Hemû xistine bin xizmeta meşrûê xwe yî millî de. Û hûn dibînin di ragihandinê Tirka de Hemayê dibin dibê Hema meşrû'il millî. Helebê dibin dibê Heleb vegera dewleta Osmanî ya berê Çi cihî dibin vî tiştê hat bêjin û ereb razayîne heya wa jê jî nîne ji ber ku mix şiştiye. Mix şiştine yanî bêjin û nebêjin wana ev ê tirkê dengê wa jî nakin. Fitirk gelekî jê hatîne şerê taybet de û ji me bi qewettir in bi gelekî. Bes şerê taybet hêviya min gelekî di xortê Ewropa de heye. Ev ê li Ewropa, ev ê înternet hemû destê wa de, ev ê telîfonê wa hene, ev ê ku lê dimeyzê li va tişta meyzên û ku redda wa û cewaba wa nakê bikin û hemû tiştê wa nakê derew derxin û karibin bigihên nexwarê jî emela me ku ceyşekî şebî elektronî di Ewropa de çê bibê ji xort û keçê Kurda ê di Ewropa de ê îngilîzî zanê, ê fransî zanê, ê elmanî zanê, ê ku erebî zanê, ê ku her zimanekî zanê, tirkî zanê, ê ku her zimanekî zanê ku bikevê herekê de û bikevê kar de. Û ji ber wilo me ev şebeka hinakê ya Kurd Live Network me çêkir û me şebeka Sûriyê Mubaşer jî beriya niha heye ku em karibin şerê bi taybet bi dijmin re bikin. Ji ber wilo tu dibînin em exbara dinezdênin, em çîk dikin, xort vîdyoa çêdikin, vîdyoyê min dibin, diqusênin, çîk dikin, saeta wan a ke hemû ka xweş hemû karê xwe dikin û wacibê xwe serê 100% dikin. Ev tiştekî gelekî gelekî giring e. Alîkariya me bikin, eva du sala ez kar ez ketime karê xas de bi dijmin re we dît me min çiqas tişt kirin yanî bes însanek tenê nikarê tiştekî bike çiqasî bi qewet jî bê û çiqasî xwendibê jî û çiqasî ilmê wî jî hebê divê milet jî arî me bike. Hemûk. Divê kar bikin her yekî di cihê xwe de. Divê hûn çi xeber binezlê ser şebeka me, di xorfê wênakê Telegram de, di xêrî wê de, di xêrî wê de hûn hemû agadar bin û bibin û ser sefheyê xwe bineşirênin û li cihê dîtirkê bineşirênin û hemû tiştî jî. Niha jî ez ê siba di siba ez ê îctîmaeke ji muşrîfê me careke tirkê jî ez ê çêkim ku em piçikekî Karê xwe pêştir de bixin jî û exbarê xwe em gelekî hejî hebin. Gelek gelek muhim e. Gelekî dîsa mutefail in. Kes nebêje wela ne mutefail in. Te ez talîqatê we dixwînim jî erê diştexilin bes ez talîqatê we dixwînim. Yanî tu de nivîsiye tu diho gelekî mutefail bûyî îro tu ne mutefailî gelekî. Na ez gelekî mutefail im. Bes tefaul di halê xwe têrê nakî. Divê tu kar bikî. Tefaula wilo ez mala xwe rûnim wela ez mutefail im ez ê ling dên me ser ling û alemê werê ji min re dewleta çêkê ev ne tişta alî ye. Ez mutefail im bes ez vê mutefaila anakî divim qewîntir kim, mestir kim. Hemû çi vîdyoyê hûn bibînin ne ji bo şexsê min e heta niha navê min ê neyê eslî bû jî. Heta beriya demekê bi sûretê xwe jî dernediketim. Wexta min ez diaxiftim û bi sala berî niha jî ez derketim gelek bernamcê dî jî bi sala diştexilîm û min şitevaniya miletê kurd dikir û min ev meşrûeyana kir ji dinyayê hemû kê re şîrove dikir ne bi navê xwe bûm û ne bi sûretê xwe jî bûm. Bes ez ketime sûret de û ji min hate xwestin ez vî karê hanakê bikim, hûn jî divê hûn çi vîdyoyî bibînin ji min re, çi vîdyoyî ji şebeka me de bibînin, çi xeberê bibînin, divê hûn me re kar bikin miletê Kurd. 10,000 însan 10,000 karê dinyayê xera kir. Niha 2200 însan, 2300 însan di vê weşanê de ye. Em ceyşek in li halê xwe dizanî yanî çilo ceyşek in. Li-metlûb ebeden wexta şer dest pê bike û çîk bê hûn hemû di xurfa Şebeket Sûriye Mubaşer de bin. Hûn exbara yek bi yek bibin û li hemû sefhatê xwe her yekê di sê sefha sê çar sefha çêkê û li hemû cihê bela bikin. Vîdeoyê me bibin, vîdeoyê şebekê bibin. Hemû tiştî çi tê beyan ku derdikevin, çîk derdikevin, ku dijmin çi dere wê derxê, wela me ev der bir, me ev dera dîtirkê bir, heta hûn cem me nebînin û cem rêxistinê bi xwe vî tiştê hanekê nebînin, hûn tiştê dijmin neşer nekin. Alîkariya dijmin nekin nîhaîyen ku tiştê we nakê werê belakirin. Ez dibînim gelek sefhê wa de ne û tiştê wa jî bela dikin. Ji uslûbê xeberê wexta ez dibînim ew neşir dikin ez zanim ev ê dijmin in wilo nivîsîne. Û ev tiştek gelek muhim e. Divê em ceyşekî elektronî çêkin. Niha em teqrîben 10,000 in. Divê di xîlalê roja de em bibine 20, 25,000 û 3000 jî. Ku weke yek însan kar dike ew 3000 hemû bi hevdu re kar bike. Mesmûha hemû vîdyoya te bineşirênin. Vîdyoya te min ê şexsî ser TikTokê wena ji we hemû kara mesmûha. Ser Facebookê ji we hemû kara mesmûha. Ser Instagramê ji we hemû kara mesmûha. Ser YouTubeê na. Ji ber ku YouTube hiqûq cem min hene. YouTube em bi xwe me em ê neşer kin. Bes ser vayê dîtirkê mesmûha ji we re hûn hemû kî neşer kin. Ez bi hêvî me hûn neşir bikin ku eva tiştê em dibêjin û em milet pê şiyar dikin û ji miletê me yî xwarê re û ji miletê me yî di Ewropa hemûyî de em hemû bi hevdû re kar bikin. Çi xeber we cem me binezirî yanî mesela niha xeberek nezirî El Pentagon quwatuna fî Sûriyê fî halet teahhub quswa ve turaqib el weda ceyden xewfen min îstiglal el awda min qibel tenzîm Daiş. Ev Pentagon niha tesrîha wê nakibû. Biba bineşirêne nav wayê dîtirkê dexe. Ji bo ew jî bitirsin. Quwa Sûriye Demokratiye te'bur el-Furat. Niha aha niha giha. Aha niha giha. Quwa Sûriye Demokratiye te'bur el-Furat ve tuseytiru ala ba'd el-beldat fi rîf el-Reqqa canib el-Şamiye ba'd insihab quwat el-nizam minha. Ji aliyê Reqayê derbas bûn û aliyê dî Tirkê seytara kirin ji bo ku em çemê Firatê kamil bixine bin destê xwe de. Ê ku min behsa wê dikir berî kêlîkê hava destpêkirin hevala. Îro namê min hemû gihan ji wa re û min ji wa re şîrove kir jî li gorî karê ku ez dikim xwendina min kiriye min got wana kê heval wê wilo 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 çêbê ev tiştê nû niha ne tiştê beriya du sala wana kê beriya niha min hemû ji wa re şiyandiye bes ê îro min ji wa re bi taybetî min şiyand min got heval wê wilo çêbê wilo çêbê wilo çêbê wilo çêbê hey ji vê mintiqê hebin û vê mintiqê û vê mintiqê û vê mintiqê û vê mintiqê û xwe li vir biparêzin û li vir dîfe'ê bikin û li vir hicûmê nekin û li vir hicûmê bikin. Bi kul wuduh min got wana ke hey ji vê derê hebin û ev derê bin ev derê bin ev na xwe dikine hevalê we ev dijî we ne derewa dikin û ev na ne bi we re ne bes hevalê we ne dilê xwe de. Ev na hevalê we ne, bes wa we piçikekî dewr nedaye we ne. Herin dewr bidine vana, vayê dîtirkê tera ev na bes tiştek çê bibê ev ê ser we qulibin. Hemû me şîrove kir. Ser erdê tirs nîne. Tirsa wehîd şerê taybet de ye. Ê ku eva du sala Ez şev û roj were şîrove dikim, şerê taybet û şerê taybet û înqîsamat û îstîfafat û ev çikê henakê şeva çûn û roj çûn gelek û min ji were min şîrove dikir roj bi roj. Bi şerê tifingê ticarî em nakevin, bi şerê taybet em dikevin. Li gorî xwendina min xwendî ser Kurd û Kurdistanê salê hemûkê çûnî. Em ti carî bi şerê tivingê neketine, em şerê bi taybet ketine. Kes navê Semîr Metînî ji min re nedeynê. Semîr Metînî însanekî ji xwe re diştexilê. Însanekî ne mirtebitê rêxistinê ye û ne tiştek. Fa ew hur e, ew îlamî ye. Çi dibêje wena. Bes wexta min dît şerê taybet heta wela bi xeletî bê di aliyê Kurda de bikê ez ê di cihê wî de sekinim. Li vir pê de nabê eyê alî ku ez bibînim û hûn hemû muraqib bin. Hûn hemû muraqib bin ji hemû ciha re. Ne bes ew tenê, qesda min ne ser wî yê camêr, bes hemû kesê ku ser ragihandina derdikevin û şerê taybet bi dijmin bi dijmin re dikin dijî miletê Kurd ji min re bişiyênin ez ê dermanî wî dimê de. Bo ez milet jî şiyar bikim û ez ê dermanî wî wekî dî jî dimê de. Ê tehdîd fêhm dike ew bi kêfa xwe ye. Ê siyasiyên fêhm dike ew bi kêfa xwe ye. Ew çilo fêhm dikin fêhm bikin. مغادرة وفد عسكري من التحالف الدولي وقوات سوريا الديمقراطية قسد بلدة الحسينية شمال دير الزور بعد اجتماع مع قادة من الحرس الجمهوري. وفقا للمصادر تم التوصل إلى اتفاق يقضي بانسحاب النظام وميليشياته من القرى السبعة. يعني niha Ferit ji vî alî ve hemû kete destê me de kamil. Aliyê me taban. Ez bêjî me hemû bikevine şebeka Sûriyê mubaşer. Çi qasî tu talîqa ser vîdeoya deynî, çi qasî tu bi neşer bikî, çi qasî tu dama wê nakê bikî, sîwa en ser TikTokê bî, sîwa en ser Instagramê bî, sîwa en ser Telegramê bî, sîwa en ser Facebookê bî, li ku derê bê tu alîkariyê dikî. Ew kepsa piçûçik ya ku dirajê teliya xwe tu dideynê serê, feyda wê nakê heye û tiştekî tu naxisirê ha. Bila ne zikreş bî. Heger muşkila te şexsî bi min re heye, ji bo xatirê welat û ji bo xatirê şervana û şehîda deyne alî. Deyne alî. Heke tu hij min şexsê min akê niha deyne alî. Ne muhim e şexs. Heke tu hij terîqa axiftinê min jî nakê wela min carekê te aciz kiribê bi ştexaliyekê wê jî ji bo xatirê miletê xwe deyne alî. Ez ê niha Niha motorekî sehafî ji General re heye. Bes niha ştexalî Ferhad Şamî jî derketin em ê wan jî xwênin ji we re. Ferhad Şamî انتشار داعش في الرقة ودير الزور يشكل خطرا. فرهاد الشامي داعش يسعى للسيطرة على مناطق استراتيجية. فرهاد الشامي في الساعات القادمة سنقوم بمشاركة معلومات مفصلة. فرهاد الشامي المجموعات التابعة للدولة التركية تحاول تنفيذ إبادة ثقافية. فرهاد الشامي الخطر الموجود لا يهدد سوريا فقط. فرهاد الشامي طبعا في ناميش دولتي جوار فرهاد الشامي في سوريا القوة الموثوقة الوحيدة فيها هي قوات سوريا الديمقراطية. فرهاد الشامي جميع مكونات سوريا تضع ثقافتها في مناطق الإدارة الذاتية. وفنا حمو راسته. صالح مسلم للحدث لا نستبعد الحوار مع هيئة تحرير الشام في المستقبل من أجل سوريا ومستقبلها. طبعا وقت ام دير زوري وانا كبن ام گفتوگو کن کی وری سوريا هنا ورشتو شتا تشتيتك كات شتي من السلام عليكم وعليكم السلام. بري انا من وضح عندي بس از ناخوازم له كور بيش. كسر من اجري تسجيلي. تشتكي تركيا تشتي هناك حموية تشي دبنجي. از قربانە چاوێ ومە تەلیام ژی تێدا هەیە. سپاسیا و هەموو کات بکەم ئەزێ بچکەکی گێستا دەرخم. ئەوەل جار ئەز دبێژم. ئەف تشتێک و چێ دبێ هەموو ژی تەلیەکەڤی برایەوەی بچوچک تێدا هەیە. کارێ me ne ev e. Karê me karê Kurd û Kurdistanê ye. Ez li welatekî digerim. Ez ne li demê digerim. Ez li welatekî. Yek erbê welatekî bidê min, welatekî ji min re bişênê, ez ê çavî wî maç kim. Hej xwe hebin, nekevine lîstikê şerê xas de, îbadeta eşxasa nekin û kesek ne muhim e, bi qender şehîdê te û şervanê te yî ser erdê ew muhim in. Kesekî di Tirkiyê ne muhim e, parastina wa muhim e, parastina miletê me muhim. Kurd, miletê Kurd û şervanê Kurd û şehîdê Kurd a ew serokê me ne, ew riya me ne. Dev ji nava berdin, nava ez bi hêvî me navê kesekî ji min re nebêjin. Bes ji kî alî derkevî şerê bi taybet ê ku miletê Kurd bitirsênê, ê ku bê wela siba wê ev dera dî Tirkê jî çê û ew na ez ê bi kî bêjî qundira nigê min 43 ye bes ez ê 45 li xwe kim ez ê pêlê kim. Ew kî bêjî. Min dûn zikir esma û ne muheddede ji kesî re. Şerê taybet ser miletê Kurd çênabî, qebûl jî nabî. ما قصدي اسم حدا بس انا بذكر كل الناس اللي بيلعبوا على الشعب الكردي شفتوا انتوا كل يوم واحد صاير معانا ويومين تانية صاير ضدنا وكذا وهاي ev gelekî giring e. Nekevne leyistikê kesekî de. We dît wexta xîtaba min ez Selaheddîn Eye teşwîş tê de heye û ne rast e û xizmeta dijmin dike bigihîne min. Û wexta min tecawub we re nekir, min şîrove ji we re nekir, me'nato ez karê dijmin dikim. Ev gelek muhim e. Divê xîtaba me yê kurdî bibe yek. Ke milet û ke qiyade jî û ke şervan jî. Ji ber ku fetra werê fetreke gelek giran e ha. Ê ehlê wî nakê li wê derê hebin û bixwaze tedhiyê bi ehlê xwe bike, kerem ke karê dijmina bike. Dijmin wexta tê nabêje ev na Barzanî ye û gelek Barzanî jî li wê dirê hene li erdê û nabê ev Apoçî ye û nabê ev na tên şerê miletê Kurd dikin. Heget naxwaze fêm bike ev na muşkila te ye. Dijminê te ti cara li te nameyzênê ti Apoçî û ti Barzanî fîşeka wî naçê nakew'ê wexta diçê rast nabê evê henakê Barzanî kaz bikew'e me ez herim li yekê Apoçî bigerim. Ku Rojava çû em hemû hevdu re, em Barzanî jî û Apoçî jî û û hemû partiyê dî Tirkê û ew na feyde wî wextî nema dikê ji bin nîşî. Ji ber ku miletê Kurd hemû yê çi. Min dixwest îro min live vekir ji bo vê name hana kes bigihên me û hemû.